Mbuo baaux nzung yiem naaiv nyei, nzung nangv 27 oc. Mbuo 27 gorngv, ninh gorngv, Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en yietc liuz. Yiem naaiv nzung nangv 27 wuov diuh. Dangh mbuo aengx baaux 24 wuov diuh oc. 24 diuh gorngv mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo maaih nzung nor mbuo caux jienv yie kuaai daaih baaux oc. Yiem naaiv nzung nangv 27. Nzung nangv 27 mbuo juangc jienv baaux. Yietc, i, buo. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en yietc liuz. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en yietc liuz. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx juangc jienv baaux diuh gorngv mbuo daaih naaiv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo gapv jienv yiem naaiv, mv baac mbuo yiem mbuo nyei dorngx, yie yiem nyei dorngx, mv baac mbuo gapv jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem naaiv 24 nzung nangv fih hnangv nyei oc. Nzung nangv 24, mbuo aengx daaux mingh gorn wuov bung wuov oc, mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Baaux nzung oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo duqv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Ih ndorm mbuo baaux i diuh nzung gorngv taux mbuo baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Da'yietv diuh yaac gorngv taux mbuo oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en yietc liuz. Oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz. Oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz. Da'nyeic diuh mbuo oix baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, maiv gunv mbuo buangh zuqc you-nzauh, buangh zuqc kouv naanc haaix nyungc, mbuo yaac a'hneiv nyei dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv daux gaux oc. Daux gaux liuz mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo borqv jienv hoqc mbuo nyei Ging-Sou mingh oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih maanc muotc nyei Ziouv, meih ziux goux jienv yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo ganh biauv hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo, mv gunv yie mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc naaiv deix wuonh baengc, mv baac Ziouv a'hneiv haic. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo yietc zungv bun fienx cuotv yiem norm-norm dorngx, norm-norm guoqv, norm-norm jiu-baang. Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou heuc Ziouv nyei qiex, Ziouv haiz, Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac, tengx yie mbuo yaac maiv zuqc buangh jiex ndaangc, yie mbuo zuqc duqv longx daaih, yie mbuo gengh laengz zingh camv haic. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv jiu-baang fih hnangv nyei, corc aengx maaih camv dauh nyei coqv hoqc jiez gorn benx. Ziouv aac, naaiv daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx jienv yie mbuo yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz. Mv gunv Ziouv bun yie mbuo zuqc buangh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo maaih qangx maiv haih wuov qiex duqv cuotv, maaih qangx haih biaux duqv cuotv, se weic yiem Ziouv duqv bungx, duqv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv biaux duqv ndutv, bun yie mbuo yaac maiv buangh jiex ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo hmuangv doic maaih maengc yiem naaiv, mv deix yietc zungv mienh muoz maaih maengc yiem naaiv, se weic Ziouv bun yie mbuo corc maaih jienv baamh gen yiem naaiv, bun yie mbuo duqv daaih yiem naaiv gapv doic gapv hnyouv baaux nzung ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Ih ndorm yie mbuo oix yiem naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh maengc, fungx yie mbuo nyei hnyouv, fungx yie mbuo nyei sing-qiex bun Ziouv meih yiem norm ziangh hoc ceng meih Ziouv. Ziouv aac, dangh yie mbuo aengx oix muangx Ziouv nyei waac, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie duqv gorngv Ziouv nyei waac, duqv douc Ziouv nyei waac bun naaiv deix yietc zungv mienh muoz caux jienv yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo muangx liuz, bun yie mbuo tengx yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haih nitv fatv yaac haih zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo haih ging hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu meih, dongh meih gorngv meih oix daaih wuov norm hnoi, maiv zeiz daaih njoux lungh ndiev mienh, meih daaih nduov dorh dongh wuov meih zipv meih sienx meih wuov deix mienh nzuonx mingh yiem caux meih yiem hnangv. Hnangv naaiv yie mbuo oix mbetc jienv hnyouv zuov jienv meih Ziouv daaih dorh yie mbuo yiem norm hnoi. Hnangv naaic yie mbuo oix zuqc muangx taaih Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hnangv haaix nor daaih haih nitv fatv Ziouv, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv, hnangv haaix nor haih mengh baeqc Ziouv meih nyei zien leiz. Liuz dongh meih daaih nyei ziangh hoc bun yie mbuo maiv maaih haaix nyungc nqaeqv zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv baeng zaqc nyei caux jienv meih mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv meih mingh mv douc. Yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo nyei nzung yiem naaiv nzung ndaauv oc. Mbuo nyei nzung yiem naaiv nzung ndaauv sou yiem wuov 27 fih hnangv nyei. Nzung ndaauv 27 fih hnangv nyei oc. Gorngv njoux Ziouv Yesu ninh ganh ganh zoux jauv. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv oc. Dorh mbuo mingh, dorh mbuo mingh taux ninh nyei tin-dorngh nyei guoqv oc. Yiem 27 oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc gorngv waac nyei fai wuov deix wuov mbuo guon jienv oc. Se gorngv mbuo mv gorngv waac mbuo baaux nzung nor, mbuo haih baaux nor mbuo yaac caux jienv bungx kuaai jienv waac mbuo yaac baaux, mbuo yaac dauh dauh duqv hiuv gorngv mbuo haih baaux nzung nyei oc. Mbuo juangc jienv kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux yiem naaiv 27 oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maaih gamh nziex, maaih orv sic daaih zaeqv kuonx hnyouv, corc maiv lamh hnamv dorngx weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh dongh zien leiz, haaix dauh guangc nzengc waaic sic, wuov dauh duqv buatc Tin-Hungh. Gunv daaih maaih Tin-Hungh corc zuov, oix mbuo zuangx gorqv-muoc ganh goiv hnyouv daaih sienx ninh. Tin-dorngh guoqv za'gengh nzoih haic, hnangv dorh kuaaiv nqoi nor, nzoih maaic maaic yietc nyungc beiv duqv. Gunv daaih maiv maaih dungx dangh gorngv, meih Ziouv duqv ziangh maengc yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Njoux Ziouv Yesu ninh dongh ziangh maengc, ninh gengh haih tengx meih sic duqv nduqc nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih. Se gorngv meih daaih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv. La'kuqv mbuox mbuo oc, mv diuh nzung se ninh baaux da'yietv da'nyeic liuz ninh da'faam ninh yiem ga'ndiev mingh oc. Yiem ga'ndiev mingh, mv hiuv duqv gorngv naaiv mbuo zoux daaih hnangv nor, ninh nzung oix zuqc hnangv nor fai oc. Liuz da'feix mbuo cingx daaih baaux faaux da'feix yiem jienv gu'nguaaic wuov. La'kuqv maiv gorngv mbuox mbuo oc. Hnangv nor mv benx nyungc mbuo nduov ceng mbuo nyei Ziouv jiex daaih liqc zanc naaiv mbuo duqv muangx deix Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc mbuo muangx deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se borqv jienv hnoi wuov nzunc daaih wuov yie gorngv gau, yiem wuov maaih norm dorngx, yie mangc dorngc deix mingh oc, mangc dorngc gorngv yiem Nzaamc Leiz-Latc Sou nor wuov tov zuiz mbuo camv nyei. Maaih deix yiem naaiv nyei, maaih deix mv yiem mv bei oc. Yie jangx duqv nor naaiv dauh nduov wuov Jiem Sengx Nyaam mbuo yiem nyei oc. Aengx maaih nduov wuov, maaih deix yiem jangx duqv lorqc. Hnangv jangx guei ngaanh youz aengx yiem nyei oc. Liuz aeqv, yie gorngv taux wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang fai? Nzamc Leiz-Latc Sou nduov wuov 12 zaang nduov wuov mv zeiz oc. Ninh yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou oc. Yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou, ih ndorm mbuo doqc dangh naaiv liuz mbuo daaih doqc dangh mv yiemc nor gorngv taux nduov wuov ninh gorngv taux nduov nyei mbuo nyei baamh mienh nyei maengc. Mbuo cuotv seix ninh maaih guei seix oc. Nduov wuov ninh gorngv taux mbuo guei seix mingh, mingh haaix. Mbuo Tin-Hungh longc mbuo zoux haaix nyungc, longc mbuo ceix, longc haaix nyungc zeix mbuo daaih. Mbuo mingh mangc deix oc. Gorngv Seix Zaangc Sou, mbuo mangc deix naaiv ndaangc liuz, hnoi wuov, weic zuqc hnoi wuov nzunc wuov yie gorngv dorngc mingh oc, gorngv dorngc Ging-Sou mingh. Gorngv Seix Zaangc 12 zaang da'juov yiemc oc, da'cietv yiemc, da'cietv yiemc oc. Naaiv ninh nyei waac gorngv taux mbuo daaih yiem wuov nie-mbung cuotv daaih, mbuo oix zuqc nzuonx benx nie-mbung oc. Yiem yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv hnangv nor, mbuo yiem loz wuov norm dorngx, mbuo yiem nie-mbung cuotv daaih, mbuo aengx oix zuqc nzuonx loz wuov norm dorngx. Mbuo nyei seix, mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo daaih oix zuqc mingh nie-mbung, yiem benx nie-mbung, benx nie. Tin-Hungh gorngv, yie longc nie nanv daaih, ih zanc meih aengx, meih daic nor meih nyei sin-sei daaih aengx zuqc benx nzunc nie oc. Meih se nie. Hnoi mbuo doqc Tin Deic Douh Sou wuov ninh hnangv nor gorngv oc. Meih se nie. Yie longc nie nanv daaih, ih zanc meih daic, meih aengx zuqc nzuonx benx nie, meih aengx benx nzunc nie, weic zuqc meih se nie nanv daaih. Mbuo nyei, mbuo naaiv se Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Ninh jomv maaih maengc nyei qiex oc, bieqc mingh benx, mbuo benx maaih maengc daaih ziangh yiem naaiv hnangv nor. Mbuo mbuoqc horngh haic oc. Se gorngv ih zanc mbuo naaiv mv maaih haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev mbuo, mbuo dongh wuov mv oix sienx Tin-Hungh wuov deix mienh wuov, mv oix sienx Tin-Hungh wuov deix mienh naaic, ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaiv, ninh maaih deix gorngv la'guaih cuotv daaih, maaih deix gorngv ninh ganh benx cuotv daaih, maaih camv jauv nyei mbuo gorngv nzengc. Maaih deix ninh gorngv nduov wuov, maaih deix gorngv ninh mbuo yiem mbing benx daaih, wuov nyungc mbing haaix dauh zoux daaih? Mbuo, yie naaic oc, mbuo maaih waac naaic, naaic hnangv nor nor ninh mbuo haiz, ninh mbuo yaac maiv lamh dorngx dau mbuo oc. Meih yiem nie cuotv daaih hnangv nor mv nzunc hnoi, Ging-Sou gorngv mbuo se yiem nie cuotv daaih, Tin-Hungh nanv daaih, Tin-Hungh zoux daaih, Tin-Hungh biomv maaih maengc nyei qiex. Ih zanc nyei ziangh hoc mv gunv haaix nyungc sienx, haaix nyungc doz, ninh mbuo sienx haaix nyungc jauv, mv baac mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo nyei maengc fai ninh mbuo nyei sin fai ninh mbuo nyei naaiv mienh, baamh mienh naaiv, mv maaih haaix dauh nduov wuov haih gorngv ninh mbuo nyei zienh naaic nanv dauh mienh daaih biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mingh bun ninh haih maaih maengc ziangh. Liuz, kungx kungx mbuo ganh nyei nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou gorngv ninh longc nie nanv mbuo daaih, biomv maaih maengc nyei qiex bun mbuo maaih maengc ziangh daaih. Liuz mbuo dorngc liuz zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv nor, meih weic zuqc meih mv muangx nyei waac, ih zanc meih oix zuqc daic. Meih daic mingh benx nyungc? Meih daic mingh meih aengx nzuonx benx nzunc dongh wuov yie longc meih nanv daaih wuov, yie longc wuov nie nanv daaih wuov norm dorngx wuov, meih aengx zuqc nzuonx benx nzunc nie, benx nzunc nie-mbung. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux nduov wuov, ninh gorngv, nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie-mbung hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh ni. Mbuo nyei qiex yietv dangx naaic, norm ziangh hoc naaic mbuo daic mingh, mbuo daic mingh nyei mienh, hnangv mbuo hoqc jangx wuov, hnoi mbuo hoqc jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh. Mbuo daic mingh mbuo nyei qiex naaic, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mv deix naaiv, daic mingh mbuo nyei qiex naaiv, Tin-Hungh gorngv, mv daaih nduov wuov, gorngv seix zaangc soux m'dauh cong-mengh nyei mienh, ninh gorngv taux meih nie-mbung se mbuo nyei sin. Tin-Hungh longc nie nanv daaih, mbuo aengx daaux nzuonx mingh benx nie-mbung nzunc. Mbuo nyei qiex, Tin-Hungh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc daaih, mv nzunc hnoi aengx maaih nyungc, maaih qiex. Mbuo nyei qiex yietv dangx naaic, mbuo nyei qiex mingh taux Tin-Hungh wuov. Naaiv nzamc wuov, gorngv seix zaangc sou hnangv nor gorngv oc. Gorngv tauv nyei qiex yaac nzuonx taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux Tin-Hungh wuov. Mbuo hiuv duqv gorngv orv sin daic njiec benx nie mi'aqv. Mv baac mbuo nyei qiex Tin-Hungh bun daaih, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh taux Tin-Hungh wuov mi'aqv. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo daaih mbuo wuov muangx Ging-Sou nor, mbuo guon jienv deix waac maaih deix nor, ninh mbuo oix muangx, ninh mbuo oix muangx nor mbuo mv haiz. Mbuo ih ndorm mbuo nyei jiez gorn waac mbuo aengx duqv mbuo nyei, mbuo daaih borqv jienv yiem naaiv mingh gorngv taux mv deix jauv hnangv oc. Mbuo daux gaux, daux gaux tov Singx Lingh dorh jienv mbuo. Mbuo daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm aengx jiez gorn borqv jienv yiem naaiv, hoqc hiuv taux yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo nyei orv sin caux yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei setv mueiz wuov hnoi yie mbuo mingh haaix. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv yie, yie naaiv gorngv naaiv douc Ging-Sou, yie mbuo gorngv mingh camv norm dorngx, camv buonv Ging-Sou nyei. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, hmuangv doic yaac dorh jienv mv deix mienh muoz caux jienv yie mbuo yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone duqv muangx yaac haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc tov Ziouv ganh Singx Lingh dorh jienv yie. Ziouv zoux fin-saeng njaaux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih gorngv nyei maiv dorngc Ziouv nyei waac, yaac maiv piatv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, dongh muangx nyei mienh muangx liuz yie mbuo yaac za'gengh duqv zipv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh maaih camv nyungc haic. Yie mbuo yaac yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, yie mbuo m'zing buatc nyei ga'naaiv, yie mbuo kungx oix jienv naaic deix mingh hnangv. Maaih ziangh hoc yie mbuo za'gengh la'kuqv Ziouv nyei zien leiz, la'kuqv Ziouv nyei waac, kungx la'kuqv jienv mingh hnangv. Yie mbuo maiv haih zoux eix Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo dongh yiem, dongh yie mbuo zanc-zanc hoqc Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc, Ziouv nyei Singx Lingh zanc-zanc caux jienv yie mbuo dongh yiem, bun tengx porv mengh, tengx njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo nyei maengc, tengx dorh yie mbuo haih nitv fatv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc fungx naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun Ziouv ganh dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc jienv mingh, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov fungx bun Ziouv ganh dorh yie mbuo. Meih naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx daaih caux jienv yie mangc oc. Mangc jienv Ging-Sou mingh. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei. Liuz yiem wuov daaih gorngv jienv mbuo nyei naaic deix jauv mingh taux da'feix wuov kang. Ih ndorm mbuo gorngv nyei, jaax yie gorngv norm dorngx yiem da'faam wuov kang nyei hoc-dauh gorngv taux nie-mbung aengx nzuonx benx nie-mbung, tauv nyei qiex aengx nzuonx taux tauv qiex, ceix qiex daaih wuov dauh Tin-Hungh wuov. Liuz ih ndorm mbuo aengx gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh aeqv, yiem haaix, mbuo cuotv haaix, mbuo nyei orv sin mingh haaix, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv naaic mbuo daaih mangc Ye^le^mi oc, Ye^le^mi Sou. Mbuo kuaai Ye^le^mi oc. Yie zuqc kuaai Ging-Sou, mv zeiz daaih yie mv maaih nduov wuov sou-pin gorngv mbuox meih mbuo. Ye^le^mi se yiem wuov Mbuo, hnangv mbuo haaix dauh haih guon fai haih guon nor gorngv mbuox yie, yie guon, yie tengx mbuo guon duqv nyei oc. Ye^le^mi 15 zaang da'juov yiemc oc. Ndorm mbuo jiez gorn hoqc borqv naaiv mingh. 15 zaang, Ye^le^mi 15 zaang da'juov yiemc se yiem wuov 1116 wuov pin. 1116 wuov pin. 1116, 1116 trang aqv. Yiem Ye^le^mi 15 zaang da'juov yiemc. Naaiv se gorngv taux dangx qiex fai mbuo nyei tauv nyei qiex. Dangx qiex fai tauv nyei qiex, nqa'haav laai wuov nzunc qiex. Mbuo nyei maengc taux tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex se mingh haaix? Naaiv ninh mv gorngv taux gorngv haaix dauh mingh haaix, mv baac ninh gorngv taux njiec yungz jiex siec dauh fu'jueiv nyei m'sieqv dorn nyei qaqv mau jienv njiec, zungv meih mi'aqv, dongh meih mi'aqv naaiv joux waac oc. Meih mi'aqv naaiv joux waac eix leiz se mbuo muangv fai daic mi'aqv. Liuz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei qiex, jangx mbuo doqc wuov, ninh mingh taux haaix? Mingh taux dongh zeix mbuo daaih wuov dauh wuov oc. Naaiv mingh taux naaic hnangv, donx deix hnangv oc. Liuz ninh nyei lungh hnoi zanc tiuv hmuangx mingh. Hnangv nor, njipv m'zing mi'aqv. Eix leiz gorngv taux njipv m'zing mi'aqv. Nduov wuov, lungh hnoi zanc mv baac da'hnangv lungh muonz nor, mv maaih, mv buatc njang, mv buatc hmuangx mi'aqv. Mbuo nyei orv sin naaic mv buatc haaix nyungc mi'aqv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic, ninh tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex naaic, zungv mingh taux mbuo nyei Tin-Hungh wuov mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo doqc taux naaic nor, norm dorngx naaic mbuo doqc taux naaic hnangv, ninh nyei weic zuqc ninh nyei eix leiz yiem taux gorngv zungv meih mi'aqv deix norm dorngx naaic hnangv oc. Dongh naaic kang norm dorngx naaic oc, ninh gorngv taux naaic hnangv. Liuz mbuo mingh mangc deix Maako Sou oc. Maako mbuo aengx mingh doqc siang-ngaengc waac. Mv hitv mbuo mangc siang-ngaengc waac, Ziouv Yesu gorngv nyei waac yiem naaiv Maako Sou. Duqv kuaai nyei oc. Naaiv mbuo hoqc mingh taux gorngv mbuo hoqc mingh taux mbuo nyei jauv naaic mbuo mv zeiz hoqc yietc kang yietc kang Ging-Sou naaic ninh yietc norm dorngx mbuo zorqv daaih beiv mangc, yietc norm dorngx zorqv daaih beiv mangc deix. Naaiv ninh aqc duqv nyei, mv nyungc naaiv mbuo zuqc kuaai jienv mingh, kuaai jienv mingh hnangv. Laeh kuaai norm dorngx daaih ninh porv mengh norm dorngx, mv norm dorngx porv mengh norm dorngx nyei hnangv nor porv jienv mingh oc. Liuz mangc deix Maako Sou caux Gong-Zoh Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux mbuo nyei Ging-Sou gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei, leih nqoi oc, leih nqoi mbuo nyei orv sin. Mv nzunc hnoi mbuo gorngv taux leih nqoi mbuo nyei orv sin, mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei orv sin, mbuo nyei ziangh hoc ninh mingh taux haaix. Maako Sou 15 zaang fih hnangv nyei oc. Maako 15 zaang, 15 zaang Maako 15 zaang daaih 37 yiemc. 37 yiemc ninh yiem huaav 1492 wuov pin oc. 1492 trang oc. Mbuo nyei sou yiem naaiv gu'nguaaic naaiv norm nzaangc naaiv ninh gorngv, yiem 1492 wuov pin oc. Yiem naaiv 37 yiemc, Yesu zuqc mienh, zuqc ndo wuov Bilaatv Hungh fai ndo wuov zorqv ninh mingh, Bilaatv Zungx zorqv ninh mingh ding wuov, zorqv ninh mingh dingc. Ninh mv maaih zuiz mv baac ninh mbuo zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax hoic ninh wuov nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Yesu heuc haaix nyungc oc? Heuc haaix dauh? Mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh benx hnangv Ging-Sou gorngv, ninh benx baamh mienh yietc baeqv buatc baeqv, maaih orv sin hnangv mbuo, hiuv duqv mun, hiuv duqv kouv, hiuv duqv nzauh, hnangv mbuo yietc baeqv buatc baeqv. Ninh nyei, wuov, ninh yaac yietc baeqv buatc baeqv benx doz, yietc baeqv buatc baeqv benx Tin-Hungh nyei Dorn benx doz. Naaiv nduov, hiuv duqv tin-dorngh nyei jauv, hiuv duqv baamh gen nyei mienh, weic zuqc ninh mv nzuonx daaih benx baamh mienh nor, ninh mv hiuv duqv mbuo. Mbuo baamh mienh mv hiuv duqv ninh, mv baac ninh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo baamh mienh mv hiuv duqv gorngv ninh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Liuz aeqv, ninh cuotv daaih njiec daaih benx yietc baeqv buonc baeqv benx mbuo orv sin hnangv mbuo nor. Liuz bun mbuo hiuv duqv zunh mbuox mbuo, ninh zuoqc caux mbuo, ninh yaac hiuv duqv mbuo mun, hiuv duqv mbuo kouv. Liuz ninh njiec daaih bun mbuo hiuv duqv ninh. Liuz mv nzunc hnoi naaiv ninh taux ninh nyei ziangh hoc, taux ninh nyei ziangh hoc Tin-Hungh dorh ninh, ninh nzuonx ninh nyei guoqv, nzuonx ninh nyei dorngx aqv. Liuz aeqv, zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Mv nzunc hnoi Yesu gorngv hnangv nor. Yesu gorngv, yiem naaiv 37 yiemc naaiv oc, Yesu aengx heuc nzunc qiex hlo nyei ziouc dangx qiex mi'aqv. Yesu fih hnangv nyei maaih dangx qiex. Yesu dangx qiex norm ziangh hoc Yesu gorngv haaix nyungc? Mbuo buatc taux ninh gorngv, Aa Die aah! Yie tov jiu nyei nyungc lingh wuonh bun Die ganh. Yesu gorngv joux waac naaiv orqc. Liuz mbuo mangc Gong-Zoh sou ninh gorngv taux a'jang norm dorngx naaic, yie gorngv norm dorngx naaic orqc. Lingh wuonh leih nqoi orv sin nyei ziangh hoc. Yiem Gong-Zoh sou, ndau mbuo aengx kuaai Gong-Zoh sou da'hmz zaang, da'hmz zaang da'ziepc yiemc orqc. Gong-Zoh sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc, yiem naaic buonv, yie jang mbuo doqc naaic jiex daaih, jiex daaih ndaangc maengx diqv dien hnangv oc. Liuz yiem 1606 wuov pin, 1606 wuov pin. Naaiv fih hnangv nyei, Bide mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo dongh norm torngx norm ziangh hoc, Aa^naa^nie caux Samx^fi^laa nyei qiex dangx naaiv, ninh mbuo dorh daaih porv mengh gorngv taux mbuo nyei qiex dangx se hnangv haaix nor orqc. Mienh daic nyei jauv se hnangv nor daic nyungc wuov. Yiem naaiv, ndau wuov da'ziepc yiemc ninh gorngv hnangv nor, da'hmz zaang oc, da'hmz zaang, Gong-Zoh sou da'hmz zaang, da'juov yiemc, da'ziepc yiemc. Yiem 1606 wuov pin orqc, 1606. Ninh gorngv hnangv nor orqc, wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zaux-hlen daic mi'aqv. Daic mi'aqv orqc. Mbuo buatc taux gorngv daic mi'aqv. Wuov deix mienh lunx mienh bieqc daaih buatc ninh daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. Naaiv biopv njiec ndau benx, hnangv jang mbuo gorngv nor benx nie-mbung. Ninh daic se weic mbuo baamh mienh maaih daic, maaih daic maaih nduov ziangh jienv maaih daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei orv sin orqc. Naaiv mbuo gorngv taux lingh wuonh caux orv sin zuqc leih nqoi se hnangv haaix nor orqc. Liuz zanc mbuo aengx mingh mangc taux gorngv, nduov, mbuo Iu-Mienh nyei waac naaiv maaih joux waac mbuo dorh daaih gorngv longc deix yiem mbuo Iu-Mienh naaiv Janx nyei waac nor, ninh mbuo gorngv longc ninh mbuo Janx nyei jauv orqc. Mbuo mienh naaiv maaih joux waac gorngv mbuo, mbuo maaih deix naaic mbuo gorngv mbuo maiv daic. Maaih joux waac gorngv m'njormh. Maaih deix naaic gorngv m'njormh. Liuz, mbuo nyei, mbuo naaiv Việt Nam nor mv haaix dauh gorngv m'njormh. Liuz maaih deix naaic gorngv nzuonx seix, weic zuqc mbuo mv oix gorngv, mv oix gorngv daic mv joux waac. Maaih deix gorngv nzuonx seix, maaih deix gorngv mingh wuov ndaangc. Mingh wuov ndaangc naaic mingh haaix? Mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix nyei? Maiv haaix dauh hiuv orqc. Maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo mingh wuov ndaangc naaic mingh haaix. Mv baac maiv haaix dauh hiuv dingc hnangv. Mbuo gorngv hiuv duqv gorngv haaix mienh douc jienv daaih, douc jienv daaih gorngv mingh wuov ndaangc. Liuz caux jienv nzuonx seix naaic mbuo nzuonx haaix ndau? Mbuo nyei seix naaic nzuonx mingh haaix ndau? Nzuonx mingh mbuo aengx haih daaux nqaang daaih nyei fai? Mv deix i joux waac naaiv, mbuo mv oix gorngv, mbuo mv oix gorngv taux daic mv joux waac. Naaiv hniev haic. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv zuqc daic se weic daic mv joux waac naaiv yiem wuov loz-hnoi Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov zanc wuov mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv, ih hnoi meih, se gorngv meih nyanc mv zungh biouv nor, meih oix zuqc daic aqv. Naaiv mbuo mv muangx za'gengh nyanc za'gengh daic. Daic weic haaix diuc? Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, meih caux yie naaic oix zuqc leih nqoi mbuo nyei lingh wuonh, orv sin, nyungc-nyungc jauv leih nqoi nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo cingx daaih, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih haih daaux nqaang daaih mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh Tin-Hungh wuov. Orv sin zuqc biopv naaiv baamh gen mv baac lingh wuonh duqv mingh Tin-Hungh wuov. Ih ndorm mbuo gorngv taux naaiv se mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei orv sin nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo tauv nyei nqa'haav laai wuov zuqc qiex. Ih ndorm mbuo doqc Ye^le^mi Sou wuov, tauv nqa'haav laai wuov zuqc qiex naaiv, mbuo nyei qiex, mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem. Liuz mbuo nyei orv sin zuqc biopv njiec ndiau benx nie-mbung hnangv wuov, nduov nzamc, hnangv wuov gorngv Seix Zaangc Sou ih ndorm mbuo doqc wuov, 12 zaang 7 yiemc wuov oc. Gorngv taux mbuo nyei orv sin caux lingh wuonh bun nqoi nyei dorngx oc. Liuz naaiv mbuo aengx mingh taux gorngv mbuo mienh nyei waac jangx mbuo gorngv gaengh nzengc wuov oc. Mbuo gorngv taux maaih deix, mbuo gorngv taux mingh naaic, mingh wuov ndaangc naaic, mbuo nyei lingh wuonh nzuonx seix, nzuonx seix, nzuonx mingh mbuo mv haih daaih aqv. Maaih deix gorngv aengx haih torqv saeng, torqv saeng daaih benx wuov nyungc benx wuov nyungc. Liuz aeqv, za'gengh haiz, mbuo za'gengh haiz mv hiuv duqv gorn-baengx nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh haiz, mbuo za'gengh mingh dorngc oc, mingh dorngc go haic. Weic zuqc mienh ninh daaih benx mienh hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih se nie zeix daaih, meih aengx nzuonx benx nie, meih orv sin, lingh wuonh, meih aengx nzuonx mingh yiem lingh wuonh. Yiem Ging-Sou gorngv hnoi mbuo hoqc wuov gorngv taux mingh yiem yiemh gen oc. Gorngv meih mv sienx Tin-Hungh naaic, daic mingh, mingh yiem yiemh gen, mingh yiem yiemh gen deic nyuoqc. Mv baac meih sienx nyei mienh dongh zinh ndaangc wuov hingv, loz-ngaengc waac, loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, ninh gorngv taux nzuonx mingh caux Apc^laa^ham yiem, Apc^laa^ham yiem nyei dorngx. Mv baac ninh daaih gorngv yiemh gen, mv baac yiem Apc^laa^ham yiem nyei dorngx se baengh orn kuh yiem nyei dorngx. Mbuo buatc taux wuov dauh doh naanc mienh caux wuov dauh butv-zoih mienh wuov, Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh wuov oc. Laa^saa^latv mingh caux Apc^laa^ham yiem jienv wuov, mv baac wuov dauh butv-zoih mienh yaac fih hnangv nyei daic mingh, aengx njiec mingh taux yiemh gen deic nyuoqc wuov, buatc Laa^saa^latv buatc nduov, dauh butv-zoih mienh aengx daaih taux naaic daaih heuc ninh. M'dauh nduov butv-zoih mienh heuc gorngv, Laa^saa^latv aah, yie yiem naaiv kouv haic. Heuc Apc^laa^ham bun Laa^saa^latv dorh, fai bun meih nyei mienh haaix dauh dorh deix wuom daaih ndiepv nyei nzuih gaax jorm haic mingh yiem naaic oc. Lingh wuonh mv benx haaix naaiv, mv hnangv mbuo hnamv wuov nor. Mbuo Iu-Mienh mbuo hnamv dorngc oc. Mv hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo hnamv wuov nor, aengx torqv saeng benx ngongh benx maaz benx jai benx dungz benx nyungc benx nyungc liuz aengx daaux nqaang aengx torqv saeng nzuonx daaih benx mienh. Mv zeiz hnangv naaic. Hnangv nor naaic mv maaih, mbuo nyei orv sin naaic mv maaih dorngx, mbuo mv daic hnangv. Mbuo ziouc wuov maiv benx dauh nyungc benx dauh nyungc liuz daaux nqaang hnangv ndau gaeng nor, ndunx lung liuz benx daaih, benx nor gaengh ndaaix njang hnoi ndauc jaux aengx benx nor gaengh mau. Hnangv nor duqv aqv, mv zuqc daic. Mbuo hnamv daaih mv haih zuqc daic. Mbuo gorngv mbuo haih mbuo nyei wuonh mbaeqv fai lingh wuonh naaic haih torqv saeng mingh benx nyungc benx nyungc. Yietc zungv Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc saeng-kuv benx maaih ziangh maengc nyei, oc, maaih ziangh maengc nyei, mv baac maiv maaih lingh wuonh. Saeng-kuv Ging-Sou mv gorngv taux maaih lingh wuonh. Kungx baamh mienh, mbuo mienh maaih lingh wuonh hnangv, se maaih orv sin caux lingh wuonh hnangv. Saeng-kuv maaih orv sin, maaih ziangh maengc mv baac mv haiz gorngv maaih lingh wuonh. Oc, Ging-Sou mv gorngv maaih lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo mv haih mingh benx saeng-kuv liuz aengx daaux nqaang daaih benx mienh nzunc. Mv maaih hnangv naaic. Mbuo nyei lingh wuonh mv haih la'guaih mingh benx nyungc benx nyungc aengx daaux nqaang daaih. Ih hnoi mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, meih dangx qiex nyei ziangh hoc, meih nyei lingh wuonh leih nqoi meih nyei orv sin mingh deix baamh gen. Hnangv se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh nor, meih njiec yiemh gen benx deic nyuoqc zuqc siouc kouv nyei dorngx, mingh naaic ziouc siouc kouv siouc zuiz hnangv. Meih sienx Tin-Hungh daic mingh, meih nyei lingh wuonh leih nqoi meih, meih mingh Tin-Hungh tin-dorngh guoqv caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei dorngx, mv hiuv duqv gorngv yiem haaix norm dorngx, mv baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei naaic. Aeqv, mbuo mienh naaic maaih joux waac hnangv nor, aengx maaih joux waac gorngv, dongh wuov mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo daic mingh mbuo aengx maaih yietc nyungc jauv gorngv taux, se gorngv meih benx gu'nguaaz fu'jueiv daic mingh, meih nyei wuonh mbaeqv naaic aengx mingh wuov, maaih buon hnangv oc, maaih yietc buon wuonh mbaeqv hnangv, mingh benx yiem wuov ninh mbuo gorngv, wuov norm dorngx yie gorngv nangc cuotv oc, ninh mbuo benx, gorngv taux benx fu'jueiv yiem nyei dorngx wuov oc. Liuz aeqv, mienh gox mienh nor, daic mingh nor, ninh mingh mienh gox mienh nyei dorngx, zong baan mingh zong baan nyei dorngx. Se gorngv meih guaax liuz dang, faam-toi dang nor benx domh mienh mi'aqv. Daic mingh aeqv, mingh yangh ziou dongc naaiv haaix naaic deix naaic aqv. Mbuo mienh naaic hnangv nor, mbuo mienh nyei sienx naaic hnangv nor. Mbuo zaangc mienv mbuo mienh nyei sienx naaic hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv fu'jueiv nor ninh benx gu'nguaaz-biangh hnangv, ninh mingh wuov, gorngv cuotv naaiv dauh naaiv, torqv biangh gux wuov oc. Nzuonx mingh torqv biangh gux wuov, caux torqv biangh gux yiem wuov. Mbuo hnamv daaih norm dorngh gux naaic dorh gormx deix fu'jueiv nor, daaih kouv gau, kouv gau oc. Yie ganh hnamv naaic, haiz ninh mbuo gorngv wuov zanc yie gorngv, yuv naaic, fu'jueiv daic naaic camv naaic, dauh torqv biangh gux naaic dorh mv hingh saah. Yie ganh hnamv hnangv naaic mv baac yie gorngv oc. Liuz mbuo mienh gox mienh naaiv hnamv daaih daic mingh mv haic, ninh mbuo gorngv hnangv nor mv baac ninh mbuo mingh wuov yiem loz nyei dorngx, yiem wuov yangh ziou dongc, meih guaax liuz dang. Naaiv mbuo sienx maaih nyei fai? Ging-Sou ih hnoi ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei orv sin nyei ziangh hoc. Se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh hnangv jangx gorngv mingh yiemh gen deic nyuoqc, meih sienx liuz Tin-Hungh, meih nyei lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh. Yiem Ziouv Yesu gorngv ninh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo yiem wuov. Yiem wuov Yo^han Sou gorngv hnangv nor oc. Ziouv Yesu nzuonx mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Mingh ninh yiem haaix, mbuo yiem wuov oc. Mbuo daaih mangc dangh norm dorngx Ging-Sou nor liuz mbuo dingh jienv da'nyeic nzunc mbuo daaih aengx hoqc mingh oc. Yiem naaiv Lugaa Sou 23 zaang. Mbuo mangc dangh naaiv kang nor liuz mbuo aengx mingh mangc dangh jaax yie gorngv norm dorngx oc. Gaax mbuo mangc duqv hingh nyei nor. 23 zaang 46 yiemc. Lugaa Sou 23 zaang 46 yiemc. Sou pin yiem 1551 wuov pin oc. 1551 wuov pin. Lugaa Sou 23 zaang 46 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux jiex yie gorngv norm dorngx wuov. Jiex yie gorngv mbuo gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu heuc wuov joux waac wuov oc. Mbuo daaih gorngv taux naaic, Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc ninh heuc, Aa Die aah! Yie nyei lingh wuonh yie jiu yiem Die nyei buoz. Hnangv naaiv gorngv liuz, Ziouv Yesu dangx qiex mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo doqc jienv yiem gu'nguaaic mingh nor, ninh gorngv, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Aa Die aah! Yie nyei lingh wuonh yie jiu bun, jiu yiem Die nyei buoz. Hnangv naaiv gorngv liuz, ziouc dangx qiex mi'aqv. Yesu hnangv nor gorngv liuz, mbuo nyei qiex ziangh jienv yiem naaiv, mbuo hnamv jienv mbuo dauh dauh setv mueiz wuov, wuov joux wuov norm qiex wuov mbuo mv heuc. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo nyei qiex, dongh mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex, dangx qiex wuov norm ziangh hoc, Aa Die aah! Mbuo mv gorngv Aa Die, mv baac mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu daaih njoux mbuo nzunc baav naaic, mbuo gorngv, Ziouv Yesu aac, yie nyei lingh wuonh yie jiu bun meih. Haaix zanc mienh hoic naaiv maaih camv dauh sienx Yesu mienh, dongh wuov ninh mbuo zoux jiez gorn zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev ih zanc naaiv mv maaih, maaih norm baav guoqv aengx maaih nyei mv baac mbuo nyei guoqv naaiv nziex mbuo ih zanc nziex heng deix mv maaih hnangv nor. Mv baac setv mueiz maaih norm hnoi yie sienx gorngv mbuo mouz dauh naaiv mbuo oix zuqc buangh nzunc hnangv nor mv bei. Mbuo se gorngv mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, mbuo mv gaengh dangx qiex, maaih norm ziangh hoc mbuo mv hiuv gorngv norm ziangh hoc. Mv baac jiex daaih wuov maaih camv haic yiem Zong Guoqv fai Việt Nam naaiv, ninh mbuo dorh mingh dapv loh, mborqv gau oix daic aqv. Maaih deix naaic mborqv gau ziouc wuov, za'gengh muangx daaih tauv nqa'haav laai zuqc qiex, ninh mbuo za'gengh hnangv nor heuc, Ziouv Yesu aah! Ih hnoi nyei maengc se yiem meih. Yie ziangh weic meih, daic weic meih. Tov meih zipv yie nzuonx mingh caux meih yiem wuov, dongh meih liuc leiz ziangx bun yie wuov norm dorngx wuov. Tov meih zipv yie. Maaih camv dauh nyei hnangv nor. Ninh mbuo za'gengh buangh mienh zoux doqc, ninh mbuo kouv, mborqv gau, maaih deix naaic gengh haiz qiex dangx aqv. Mv baac ninh hnangv nor heuc liuz, Ziouv Yesu nzutc baav Ziouv Yesu buatc ninh nyei gong zoux mv gaengh ziangx, Ziouv Yesu aengx bun ninh, bun naaic deix mienh bungx ninh. Maaih dauh baav naaic za'gengh ziouc wuov dangx qiex mingh caux Ziouv Yesu yiem mi'aqv. Hnangv nor, aeqv, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv nduov Yo^han Sou 14 zaang. 14 zaang da'yietv yiemc naaiv oc, yiem 1584 wuov pin. A'jang yie gorngv taux wuov, Yesu gorngv wuov oc. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yesu laengz mbuox bun ninh nyei sai-gorx mbuo yietc zungv laengz bun mbuo oc. Yo^han Kuv Fienx Sou oc, Yo^han mbuo gorngv camv nyei wuov dauh Yo^han wuov, naaiv maaih 14 zaang, naaiv se dongh ndaauv nyei wuov buonv wuov oc. Ndaauv nyei wuov buonv Yo^han Sou wuov, 14 zaang, 14 zaang da'yietv yiemc mingh. Yesu laengz waac bun ninh nyei, mbuo ih ndorm mbuo hoqc taux naaiv, mbuo gorngv deix laengz waac nyei setv mueiz bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv oc. Yiem naaiv 14 zaang da'yietv yiemc, ninh gorngv hnangv nor, naaiv se Yesu gorngv nyei waac. Yesu ganh gorngv nyei waac, mv zeiz haaix dauh fiev gorngv daaih, mv baac dongh fiev mv dauh Yo^han fiev naaiv ninh yaac fiev ei jienv, Yo^han fiev naaiv ei jienv Yesu gorngv nyei waac. 14 zaang da'yietv yiemc, Yo^han 14 zaang da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh, da'faam yiemc, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Ziouv Yesu laengz waac bun mbuo yiem naaiv. Yesu gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv mv maaih, yie zungv mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Yie mingh liuc leiz ziangx bun meih mbuo yiem. Meih mbuo, nduov yie yiem haaix, meih mbuo yiem wuov. Oc, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu laengz jienv waac bun mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Maiv gamh nziex nduov buangh zuqc kouv, zuqc nzauh, zuqc ziex nyungc zeqc naanc nyei jauv mbuo mv zuqc nzauh. Maaih hnoi mbuo haih duqv caux Yesu yiem naaic, kuh yiem nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, laengz bun mbuo, mbuo haih duqv mingh yiem naaic nyei oc. Hnangv nor mbuo gunv sienx longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo hoqc taux mbuo nyei lingh wuonh, fai taux mbuo nyei orv sin, mbuo daic mingh, mbuo mingh haaix, mbuo nyei lingh wuonh leih nqoi mbuo nyei orv sin nyei ziangh hoc dangx nqa'haav laai wuov nzunc qiex mbuo mingh haaix. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem, caux Ziouv Yesu yiem. Ziouv Yesu laengz jienv waac yiem naaiv bun mbuo oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou ih ndorm mbuo hoqc njiec mbuo naaiv. Aeqv, mbuo nyei Ziouv Yesu yiem haaix, meih mbuo yietc zungv caux jienv yie, caux jienv yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh muoz. Ziouv Yesu yiem haaix, mbuo ziepc zuoqv hnyouv gan longx mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo duqv caux Yesu yiem wuov. Aeqv, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo bieqc hnyouv yaac bun mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem ih ndorm Ging-Sou nyei waac. Haaix norm dorngx gorngv daaih mv mengh baeqc mv bieqc hnyouv wuov, tov mbuo aengx zoi naaic jiex oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.